Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Shane Jones o te Rōpū Reipa. Shane, tēnā rā koe. Kia ora, tēnā tātou. Pea ō whakaaro ki ngā ingoa nei i Te Waipounamu, e hoa? Ā, ngā ingoa pērā ki te pānoho, ki te pānoningia me hoki anō ki a Ngāi Tahu, mā rātou he uta, he ingoa Māori tūturu ki runga i ērā wāhi. Nō reira, e mea ana koe me whakarerekē? Āe, tērā kupu i āianei he kupu whakahāwea, he kupu hakatutua i te tangata. E kore e kāore ka kitea ētahi ingoa tūturu i ahu mai i waenga tonu i ngā tūpuna o reira. Engari mā Kāti Momoi aua ingoa e rangahau, e āta tapa ki runga i aua wāhi rā? Āe, ko tāku ki a rātou, murua tēnei, murua tēnei mākenutanga. Tīkina atu ngā ingoa i toi mai i ngā tūpuna, Utaina ki runga i ērā wāhi. Shane, i tēnei wā nei e whakarite ana te Rōpū Tōrangapū Māori ki te taiāwhio i te motu ki te kōrero ki tēnā iwi, ki tēnā iwi mō te ture takutai moana. Pēhea ō whakaaro? Ehara i te taiāwhio, he āwhiowhio kē tā rātou mahi. Tāku ki a tātou, tēnei momo haere e whakatoatoa noa iho nei, horakau he kāore anō tētahi hua kia puta. Eke atu pea i te kotahi tau hāwhe e tatari ana te te ao tōrangapū kia kite he aha kē te tauira kei te kapu o te ringa kei a John Key, ā, me, me wāna hoa minita. Korou, korou e kite he aha te hua ka puta. Tā te mea i te mutunga, Ko te rongoa e kore e kitea i runga i ō tātou whare huihui. Ka kitea rā roto i te rangapū me te rārangi o ngā minita e mahi tahi ana me Tari Raoko Pita. E tautoko ana koe i te taitara tūpuna e kōrerotia nei e Hone Harawira i tēnei wā? Mā te wā e titiro. Te mate kē ki te kōrero tūpuna tātou, Ko tēhea tūpuna, e hia rānei te roa ka tohetohe ai tātou, ka, ka, ko, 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 ko te hia rā, e hia rānei tūpuna ka utaina ki runga. E, pai kē me rapu, pai kē me rapu i te Pāti Māori tētahi huarahi kia hoki mai ai rātou ki te kimi rongoa i waenga tonu i a mātou ngā kanohi Māori o te Rōpū Reipa noki. Ahakoa e ngaro ana rātou ināianei, i roto i te te ano o te Rōpū Nāhinara, he wā anō ka kite rātou, kei, kei tō mātou taha ētahi whakaaro rangatira hei whakatikatika noki i tēnei take. Kōrero nui tēnā e hoa, e mea ana koe ka noho tahi kōrua ko te Rōpū Torangapū Māori ā ngā tau e tū mai nei? Ki te toi rātou, Horakau au kite ana me pēhea rānei rātou e whāngai i ngā hiahia o tō tātou iwi ki te kore rātou e rapu, me pēhea rānei rātou e piri mai ki a mātou ngā kanohi Māori kei te Rōpū Reipa, tā te mea, horakau mātou e hiahia ana kia waihangatia tētahi tauira, rongoa rānei, ki te kore e tautokotia e te marea, me te iwi Māori noki. A rātou e hāngai tonu ana ō rātou hakaaro mā koe titiro ki te taha Māori anake. E kore te rongoa ka kitea mā roto i te pērātanga. E whakatikatika ana koutou o Reipa ki te takahi i te huarahi ki tēnā takiwā, ki tēnā takiwā, ki te kōrero ki ngā hapori mō te pikinga ake o te tāke tāpiri, arā o te GST. Inā kāwanatanga anō koutou, ka whakaritea anō te tāke tāpiri nei ki te 12 irakati ōrau? Ā, ko te tikanga o tēnei haere o mātou, he rapu me pēhea rānei te GST e nāti ai. Kāore anō mātou hakaaro kia tau he aha pū ngā kaupapa tāke ka haria e mātou ka whārikitia ki te aroaro o te motu. Kei te waihangatia, wānangatia tonu ana ērā, ērā kaupapa i waenga tonu i a mātou. Mō tēnei wā, tā mātou he whakahihiko i te motu ki te raupatu i tēnei, tēnei whakaaro kino ka pēhi wā tātou nei whānau itiiti wā rātou pūtea. Kia ora rawa atu koe Shane, pai tonu te whakarongo atu ki ō kōrero, tēnā rā koe.